Бютеу къралыбызда юйдегини жылы белгиленнгенли себепли бизни республикада да кёп сабийли аналагъа саугъала берилди. Уллу Хорламны кюнюне аталып, офицерле бла афганчыланы союзу мероприятие къурап, колледжде СВО-ну жигитлерин эсгердиле. Къарачай шахарны кърал университетинде тюркологланы халкъла арасы конференциясы болду. Шимал Кавказ кърал академияны кенг залында суратчы, дизайнер Салпагъарланы Муратны кёрмючю ётдю. Ассаламу алейкум, хурметли жамагъат! Эфирде жангылыкъла, студияда Жуккаланы Руслан. Черкес шахарны Жарыкълыкъ къаласында бютеу къралыбызда кибик юйдегини жылы деп бардырылгъан бютеу Россия конкурсха бизни республика да къошулуп, регионал эришиулени ахыр болуму чыгъарылды. Анда 17 юйдегини алчылыкъ алып, аланы саугъаладыла. Быйыл Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин юйдегини жылы деп белгилегени бла, бютеу Россия конкурс ачылып, регионал этапда ахыр болуму чыгъарылгъанды. Анда бизни республиканы ичинден 17 юйдеги талай номинацияда эм иги деген атха тыйыншлы болгъандыла. Алагъа Черкесск шахарны Жарыкълыкъ къаласында республиканы аллында тургъан адамла, правительствону къуллукъчулары багъалы саугъала бла дипломла, махтау грамоталагъа тыйыншлы кёрюп бердиле. Жарыкълыкъ къаланы кенг залында правительствону председателини заместители Суюнов Жанибек келген адамланы аллына чыгъып, кёп сабийлени ёсдюрюп, аланы окъутуп, жашауну кенг жолуна чыгъарып, къралыбызгъа жарагъан адамла этгенлерине уллу багъа берип сёлешди. Уллу юйдегини кёп игилиги барды. Хар бирине иги ишленмеклик берирге, адет-намыс юйретирге къыйыныракъ болса да, сабийле бир жерге жыйылсала, жюрегимде уллу къууанч барды. Аллах хар атагъа, анагъа да сюек саулукъ берсин. Махтаугъа, сыйгъа тыйыншлы юйдегиле талай номинацияда белгили болдула. Талай юйдегиге саугъала бла грамотала бердиле. Зеленчук районда кёп сабийлени ёсдюрюп, малчылыкъда, жерчиликде сабийлери бла бирге урунуп, уллу жетишимлеге жетген Боташланы юйдегилерине да багъалы саугъала бла махтау грамотала бердиле. Биз бек къууандыкъ бизни чакъыргъанларына, бизни жокълагъанларына. Республика бизни унутмагъанды, бизни жокълагъанды. Биз таза атла бла кюрешебиз, чистокровный английский порода бла. Бизни фермабызда 54 атыбыз барды, кесибизни къурагъанларыбыз. Ала бла кюрешебиз. Къыйынды, аланы кеслерини бир тюрлю къараулары барды. Ашагъанларына, ичгенлерине режимлери бир тюрлюдю башха атладан эсе. Бир тюрлю внимание атабыз алагъа. Аны бла къалмай, конкурсда адетни, намысны сакълагъан юйдеги деген номинацияда да жыллары 35-ге жетмеген атала бла аналагъа, къуру кеслерини сабийлеринден сора да тышындан ёксюз сабийлени алып асырагъан жаш юйдегилеге саугъала бердиле. Барысындан да бек сыйларын мийик кёрген юйдегиле жашлары Украинада СВО-да къуллукъларын бардыргъанлагъа саналадыла. Артыкъ да бек аланы арасында Семенланы Казбекни юйдегиси, аталары жашлары бла бирге Украинада жигитликни юлгюсюн кёргюзе уруш этедиле. Уллу праздник болду бизге, чунчудукъ, быллай жерлеге кёп келмейбиз. Бек ёткюр, бек махтанып турабыз кёп адамдан биз сайланнганыбызгъа. Бу къралыбызны, мен туруп келдим анда, жашчыкъ энтда да. Эр кишини борчун этгенбиз, всё равно, всё, аны ючюн бизге быллай бир сый бердиле, сау болугъуз дедиле. Сау болсун къралыбыз, тамадабыз Путин къралыбызны залимден залим ёрден ёрге кётюрюп барад. Бек къууанабыз анга, бек гордиться этебиз. Былайда да кесибизни тамадаларыбыз да унутмайла бизни. Быллай конкурсха бизни республика тогъузунчу кере къошулуп, алчы оруннга тыйыншлы болгъанды. Халкечлени Зумрат, Къаракетланы Мадина, Малхожев Олег, «Жангылыкъла». Бюгюнлюкде Украинада бара тургъан спецоперациягъа къошулгъан жашланы эмда халкъыбызны жигит жашы Боташланы Къанаматны сыйына атап эсгериу иш болду. Къарачай-Черкес кърал академияны колледжини кенг залында аскер-патриотлукъ ингир болду. Андан Халкечланы Зумратны репортажында къарагъыз. Бюгюнлюкде Украинада баргъан спецоперациягъа къошулгъан жашларыбыз эмда авиацияны генерал-майору Боташланы Хусейни жашы Къанаматны сыйына аталып, жаш тёлюню арасында фестиваль болду. Бу тюбешиу жаш тёлю жигит уланларын унутмазгъа себеплик береди. Бу ишни къурагъан бизни республикада афганчыланы союзуну тамадасы Мамчуланы Иссады. Жыйылыуну аллында спецоперацияда жашлагъа болушлукъ этип кёлтюрюп тургъан адамлагъа ол грамотала берди. Исса, къаллай магъанасы барды ма бюгюн этген мероприятиягъызны? Магъанасы бек уллуду, жанларын берген адамларыбызны къазауатда биз унутмазгъа керекбиз. Жаш тёлюге айтыргъа, билдирирге керекбиз. Аны магъанасы къуппа-къуру бюгюннгю тюлдю, муну хар жыл сайын, Аллах буюрса, этип турлукъбуз. Бизни организациябызны аты, аны, имени Къанамата Боташева атда, Герой России. Сора президиумда сёлешдик да, и алайда поддержали мени. Сора аны бла келип, бу колледжде, хаманда этилип турады бу колледжде мероприятияла, уже не первый раз. Жаш тёлю эсине жыярча, кёрюрча, ангыларча къазауатны не болгъанын, и къазауатда ёлгенлени къыралыбыз ючюн эслерине тюшюрюп, неме этмей, унутмай турурча. Россияны жигити, белгили лётчик жаш Къанамат кеси арабыздан кетсе да, аны этген жигитлиги ёлюмсюздю. Бютеу жашауун Ата журтубузну чеклерин жауладан къоруулаугъа берген, Россияны жигити деген сыйлы атха тыйыншлы болгъанды Боташ улу. Балтимор атлы авиацион полкну командири генерал-майор Къанамат къарачай миллетни ёхтем жигит уланы эди. Боташланы Мурадин къарнашы аллай жетишимлеге Къанамат къалай чыкъгъаныны юсюнден хапар айтды. Шексиз да, быллай жетишимге жетер ючюн Къанамат, гитчеликден аны халиси алай болур эди. Юйюгюзде атагъыз, анагъыз эм биринчи сизни не затха юйрете эдиле? Атабыз, анабыз эм биринчи аны эте эдиле: кишини алдамагъыз, кишини жугъуна тиймегиз, окъугъуз, адам болугъуз. Адамда тюзлюк, тюз иннети, адамлагъа аманлыкъ излемеген, адамлагъа къарыу келсе болушургъа керек, ол затла адамны юсюнде болургъа керекли, аллай зат болур ючюн. Тутхан ишин керти толтурурча, любой ишни алса, ол аны толтурмай къоймайды. Сора ол айтхан сёзюн толтургъан эди, айтхан сёзюн. И адамны алдамай эди, адамлагъа къарыуу келсе болуша эди. Ну, тюзлюкню сюе эди. Тюз жаратмаса да, ну, тюзлюкню излей эди. Аны ортасын айырырча. Мадар любой адам табарыкъды. Не школда окъуса да, элдеми окъуйду, городдамы окъуйду. Адам билим алама десе, кеси ма алай алады да, китапны окъугъан этеди. Мен аны китапсыз кёрмегенме. Бош заманы болса, хаман китап окъуйду. Элибизде библиотека бар эди, гитче библиотека. Анда ол окъумагъан китап къоймагъан эди. Бютеу китапланы окъуп бошагъан эди. И ма ол китапладан алгъан билими да кёп анга жарагъан эди. Бу фестивальгъа къошулгъан сабийле патриот жырланы эмда назмуланы айтдыла. Мы землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры времён цветами летят и подают нам голоса. Быллай жыйылыула жаш тёлюню патриотлукъгъа юйретедиле. Жигитлик унутулмайды. Ол ёмюрледен ёмюрлеге атлай, жамагъатны жюрегинде жашайды. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, «Жангылыкъла». Ёсюп келген жаш тёлюге миллетибизни жашау жолун, тарихин билдирген ишни уллу себеплиги барды. Учкекенде тарих музейде Уллу Ата журт къазауатха кетген 2400 жашны суратларын жыйып, стендге салгъандыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Хар жыл сайын да май айда, Уллу Хорламны кюню жетгенли, хар бир юйдегиден аскер кийимлери болгъан къарт аталарыбызны суратларына къараргъа деп, озгъан къазауатны кюнлерин эслерине тюшюре, музейлеге келедиле адамла. Ма аллай музейлени бири да Учкекенде Рум къала деп аталгъан тарих музей. Уллу Ата журт къазауатны кюнлерин кёрген, аны ачыуун сынагъан адамларыбыз кюнден кюннге азая барадыла. Аллах джандетли этсин, ала керти да тарихни адамлары эдиле. Алай а ма Учкекенде бу музейни къурагъан, анга башчылыкъ этиб тургъан Хубийланы Баталбийни джашы Али тарихибиз къурумазча мадарланы этгенлей турады. Уллу Ата джурт къазауатха кетиб, джуртубузну джанларын, къанларын аямай сакълагъан джашларыбызны суратларын джыйыб, бек уллу стендле этгендиле. Музейни бу бёлюмюнде ишлеген джаш адамла илму ишлени бардырадыла. Бютеу Гитче Къарачайдан урушха джуртубузну джауладан сакъларгъа кетгенлени саны бусагъатда 2500-дан атлайды мында. Алай а ол сан андан да кёб болур деб кёлюбюзге келеди. Не ючюн десенг, бизни миллетибиз кёчюрюлгюнчю къазауатха 2 джылны ичине 16500-дан аслам джаш адам кетгенди. Гитче Къарачайдан кетгенлени суратларын табыб, джууукъларын, ахлуларын излеб, аладан хапар джыйгъан ишни бардыргъан да тынч тюлдю. Бюгюн музейни бу бёлюмюню ичине кирген адам кесини джууугъун, къарт атасын, къарнашын табарыгъына сёз джокъду. Гитче Къарачай районда ол заманлада джашагъан миллетлени келечилери бюгюн мында болмагъанлыкъгъа, урушха кетген джашланы, андан къайтмай къалгъанланы да атлары, тукъумлары джазылыб турады. Къуру Къарачайдан болмай, башха миллетлени келечилери да бери келиб турадыла. Кёб адам келиб, уллу бюсюреу этиб кетедиле тамадагъа, музейде ишлеген адамлагъа да. Ма аланы бириди да Гапполаны Хамит. Ма бу картланы, ма бу былайда картла къазауатда къазауат этген къарнашларыбыз, къарт аталарыбыз, ма былайда. Неме, Хубийланы Мадина и Чотчаланы Малика, ма къызларыбыз кече-кюн ма муну бла кюрешиб туралла. Ма былайда 2400 адам бар, кетгенле, къазауатха кетгенле. Энди бусагъатда киши да къалмады, джандетли болсунла. Сабийчикле келиб, ма былай бизге, къарт атамы бир табсанг а деб, былай, муну билесиз, немеди, китаб, китабны ачханча ачылыб барыб туралла ма былай барысы да. Быланы ичинде излеб, биз алагъа ангылатабыз. Сау болсунла, кёбдю сабийчикле ма алай соргъанла, билирге излегенле. Мындан ары да ишигизни бардырлыкъ болурсуз былай бу джанына. Ма бу бек таб затды, ма былай алыб къарагъаннга, суратлары салыныб, кеслери да келиб, былай къарасала, кёрген да этелле. Хо. Энди кёрген да этелле, энтда бардырлыкъбыз. Кече-кюн джокъду. Бир-бирле юйлерине да барабыз. Юйлерине барыб, излеб, тинтиб, даже суратха алыб беригиз, биз мында джарашдырырбыз деб, алай да неме этиучебиз. Ол суратын ийселе, тукъумун, атын, атасыны атын ийселе, биз уже джарашдырыб, мында неме этебиз. И ма Афганистанда служить этгенлерибиз да. Аланы немелери да барды бизде, хо. Джандетли болсунла, ауушханла да барды, ма кёб болмай алай. Немеде, партсъездде бир къарнашыбыз ауушду, афганец джашы, Чотчаладан, Норгюн джашы, Дахир. Аллах джандетли этсин. Бизден книгала, китабла излегенле барла. Ол основной да ол Къарачайны кёчгюнчюлюк немесин, китабларын, энди бизде музейде кёб зат барды. Аллай бир берсегиз деб, мындан алда да бирле келиб, аладан бергенме. Ленинград, Сталинградда келген, по Чеширу. «Дом в моём сердце» деб бир китабым бар эди. Анга печатым да бар эди, не эсе да. Сора Къарачайны историясын билирге излейме дейди да, барыб юйден кесими китабымы алыб келиб, къол да салыб, неме этиб. Арадан кёб заманла кетгендиле. Алай а Уллу Ата джурт къазауатны тауушу энтда кетмегенди. Ма бюгюн да неонацистлени бир къауумлары уруннган миллетни тынчлыгъын бузуб, къралыбызны къыйырындан кириб, не уллу, не гитче деб къарамай, адамланы шахарлада юйлерин чачыб, ырысхыларын кюйдюрюб, кеслерин да къырадыла. Ма быллай затлагъа эс бериб, бизни джигит джашларыбыз ала бла къазауат этиб, рахатлыкъны келтирирге кюрешедиле. Чотчаланы Ахмат, Боков Ренат, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда Алийланы Умарны атын джюрютген университет тюрк тилли миллетлени илму-тинтиу ишлерини аралыгъы болгъанды. Аны тамалында Москвадагъы Кърал университетни алимлери мында озгъан кюнледе халкъла арасы илму конференция къурагъандыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Дунияда джашагъан миллетлени атларын, кеслерин да сакълагъан аланы тиллериди. Бюгюнлюкде тилни юсю бла ётген ёмюрледе кимле къалай джашагъанларын тинтиб биледиле. Бюгюн да тинтиу ишлени бардыргъанлай турадыла. Конференцияда ара темасы тюркологияды. Аны юсю бла тюрк миллетлени джашау-турмуш болумларын, башха миллетле бла шохлукъну къалай джюрютгенлерин билирге излейдиле. Къарачай шахарда университетни трибунасына Москвадан Россияны Илму академиясыны алими Мария Репенкова чыгъыб кёб сёлешди. Санкт-Петербургдан буруннгу тюрк миллетлени руника джазыуларына уллу эс бёлдюрдю Маргарита Дубровина да. Конференцияда аны юсю бла этген тинтиулеринден хапар айтханында адамла бек сейирсиндиле. Аны бла къалмай, къарачай-малкъар миллетни тили буруннгу тюрк эсгертмелени тинтиуде уллу себеблиги болгъанын да чертди кесини докладында МГУ-ну Азия бла Африканы тинтиу институтуну аспиранты, «Вопросы тюркологии» деген журналны баш редактору Глашланы Ахмат да. Джаш тёлюге айтыргъа барды: тилигизни, тарихигизни унутмагъыз. Къарачай-малкъар тил бек бурун тилди. Андан бурун тил зокъду тюрк тиллени арасында. Бек иги мында студентле докладла этиб, къурашдырыб, конференцияны доклад этгенлери. Ма ол да айтырыгъым джаш тёлюге. Унутмагъыз тарихигизни, тилигизни. Окъугъуз, тинтигиз къарачай-малкъар тилни. Бек кёб сейир затла табарыкъсыз. Докладымда затла айтханма, джаш тёлюге да айтханма. Къарагъыз бу китаблагъа, бу статьялагъа, тинтигиз, излегиз. Къарачай-малкъар тил бек сейир тилди. Бек керек затды. Тюркологиягъа, тарихге, къралыбызны тарихине, къарачай-малкъарны тарихи, тили бек кёб сейир затла береди. Илму конференцияда илму тинтиу ишлени бардыргъан устазла, аспирантла кеслерини илму ишлеринден кёб хапар айтдыла. Мындан ары да быллай джыйылыуланы, илму конференцияланы да уллу магъаналары болгъанын черте, бардыра турургъа кереклисин да айтдыла. Чотчаланы Ахмат, Лепшокъланы Айхан, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Халкъыбызны фахмулу уланы, дизайнер-ювелир деген халкъла арасы ассоциацияны члени, Россия Федерацияны суратчыларыны творчество союзуну члени Салпагъарланы Ильясны джашы Муратны Черкесск шахарда Шимал Кавказ кърал университетини дизайн факультетини кенг залында кёрмючю ётдю. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Фахмулу суратчы, ювелир, бизни республикада къой эсенг, башха къраллада да аты белгили болгъан джашыбыз Салпагъарланы Ильясны джашы Муратны танымагъан, билмеген хазна адам болмаз деб кёлюбюзге келеди. Не ючюн десенг, аны къолу бек устады. Сёз ючюн, алтындан, кюмюшден, багъалы гяугьар ташладан сыргъа, джюзюк, кямар, дагъыда аны кибик тиширыуланы юслеринде болгъан багъалы затланы ариу сыфатха келтириб кёргюзеди. Бюгюн Салпагъарланы Муратны кёрмючю университетни аты бютеу къралыбызгъа белгили халкъыбызны махтаулу къызы Атайланы Лариса башчылыкъ этген дизайн факультетини кенг залына салыннганды. Мында окъугъан студентледен сора да бери шахарны, республиканы да суратчылары, агъач, темир устала да келгендиле. Джыйылыуну ача университетни ректору, юрист илмуланы кандидаты джаш адамлагъа, студентлеге Муратны къол ишлерин кёргюзе Къочхарланы Руслан фахмулу джашны этген ишине терен магъанасы болгъанын айтды. Бюгюн джыйылгъаныбызны магъанасы, ма бу къарачай джашны, Ильясны джашы Мурат Салпагъарланы, ол кесини этген затларыны юсюнден, энди дизайн десек, кёб зат болады да аны тёгерегинде. Дизайн, ландшафтный дизайн, интерьера дизайн, тюрлю-тюрлю затла. А бу ювелирный дизайн. Ну, бу кёб джерде джайылгъан зат тюлдю. Быллай зат бла кюрешген адамла алай кёб да тюлдюле. Ну, бизни республикабызны ичинде ма бу джаш бизни студентибиз болуб турады. Но дагъыда алгъаракъ юренип, Пятигорскийде юреннген эди бу джумушха. Ол средний профессиональный училищени бошап. Сора, ну, кесигиз кёре турасыз, муну этген затлары бек айтылгъан затладыла. Ма бу джаш тёлюге аны билимин, аны, къайдам, кёп затланы юреннгенди да кеси. Излеген адамла кёп да болмазла быллай джумушха эс иерге. Но дагъыда сабийле барла, ма бизни къуру колледжибизде, факультетибизде окъугъан балачыкълагъа бек джараулу затды бу. Бюгюн алай ол оноугъа келгенбиз. Муратны ма бу выставкасы бошалгъанлай, джаш тёлюге бир отдельно программа этип, аланы юретирча, алагъа бу билимни берирча деп, ол оноугъа келип, Аллах айтса, бу джанындан да, бу дизайн, ювелирный дизайнны да джарашдыра барлыкъбыз академияны ичинде. Аллах айтса. Суратчы, дизайнер Салпагъарланы Муратны къол ишлерине келген къызла бла джашла бек сейирсинип, кёзлерин алмай алай къарай эдиле этген ишлерине. Къуру алтын, кюмюш сыргъа, джюзюк болуп къалмай, багъалы джаухар ташла, джылтырауукъ накъут-налмаз къара суугъа, акъ алтыннга салынып, джюреклерин къууандырады. Быланы багъалары сёзсюз да бек багъаладыла. Алай а Муратны къол ишини ызы миллетге культураны кёлтюрюуде да бек уллу магъананы береди. Салпагъарланы Мурат, Ильясны джашы, бюгюн бизге бир талай, 25 процентди келтирген заты, болгъан затындан. Аллах айтса, мындан алгъа да, мындан ары да энтда персональный выставкала бла келген этерикди. Ол заманда да, Аллах айтса, сау-эсен болсакъ, сизни бла тюбеширбиз. Но магъанасы бюгюн кюнде мен тиширыулагъа уллу магъанады бу. Хар затына да, хар линиясына да къарап, энди ма бу чотну кёресиз. Муну этер ючюннге Аллахдан билими да, болуму да, ангысы да болургъа керекди. Аны юсюне да кеси да тырмашса, сора бу затланы, ма, бюгюн мен къууанып кийгенме, былай кийгеним да меннге уже бу настроениямы ыйыкълагъа, эмоцияларым айлагъа къаллыкъды. Кёп джашасын Мурат, сау болсун. Ма, бизни миллетибизге Аллахха шукур, ма быллай джашыбыз болгъанына, быллай уланыбыз болгъанына. Бизни кючюбюзден келген зат, ма бюгюн хар миллетге да, хар адамгъа да муну кёргюзтелген этебиз да, биз аны этерикбиз. Атайланы Ларисаны башчылыгъы бла дизайн факультетин бошап, студентлеге терен билим бериуде махтаугъа тыйыншлы болгъан талай джаш бла къызланы Россияны суратчыларыны творчество союзуна, Салпагъарланы Муратны, Эдиланы Кристинаны, Хапаланы Навазини, Дышекова Ольганы, Койчев Алини алып къууандырдыла. Бюгюн былайгъа Муратны анасы Асият да келгенди. Муратны гитчелигинден бу затха тырмашханын кёргенде, къууанып къойгъанды ол. Студентлеге кёрселе, билселе, муну да этген ишлерин, былайда да бу профильный институтда бу, былай кёрселе деп, аны ючюннге деп, джыйгъанды да, бек сау болсунла. Ректор да, Руслан Махарович да келип, бек сый да берди, затын да джаратды, къууаннган да этди бизде былай зат джюрюгенине. Ну, ма быллай адамла поддержка этип, бу да ёсюп барады хаман. Бусагъатда башха тюрлю джашауду. Къайсы затдан ол кесини джашауuna джол табып кетерин билмейсе. Муну юсюнде да, бу ма муну бек сюйген иши эди. Не арымайды, не талымайды, муну бла кюрешип турады. Сау болсунла, ма былайын къурап, былайын бизге этген адамла, барысы да къарадыла, джарадыла. Аллах мындан ары да ма быллай иги затла кёргюзтюрге Аллах буюрсун. Мурат быллай ариу затланы этер ючюн не кече, не кюн демей, чёпню учу бла кёр къазгъанча алай кюрешеди. Хар бир затыны тамалы кюмюшдю. Арымай, талмай, алгъан ишини ахырына джетдирирге кюреше, джылланы ашырады. Хар этген затымы бу уллу соцсетле барла, ары чыгъарып барып турама. И анда кёрюп, и айтып тура эдиле, уже быллай бир ишлеп, сени неме этейик, член Союза художников деп, творческих художников России деп. Энди ма бу джыл бердиле меннге ол немени, белгини. Сора, къайдам, джылдан джылгъа затла этеме, тохтамайма. Уже ненча джылны тохтаусуз барып турады менде бу джумушум. Аллах кёп саулукъ берсин барына да, сизге да, ма бу хар адамны этген джумушуна. Мурат джаш адамды. Аны алкъын аллындады кесини къол ишлери бла ариулукъну билдирген, культурабызны кёлтюрген затлары бла. Уллу джетишимле ишинде, саулукъ-эсенлик да тилейбиз. Чотчаланы Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада джазгъы кюнлени джауунла кючлегендиле. Аны себебли болур хауаны джылыуу 16-18 градусдан ёрге чыкъмайды. Таулада къар джауады, кечеле да 7-8 градус боладыла. Бюгюн кюн ортадан ингирге джангур къатыш къар джаугъаны себебли джылыуу 14-16 градусха дери тюшерикди. Кече да 6-8 градус боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе бюгюн джауун болгъаны себебли 21-23 градусха дери хауа джылынныкъды. Кече да 10-12 градусдан энгишге тюшерик тюлдю. Быллай хауа болуб, ыйыкъны ахырына дери сакъланнганы себебли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.